Дьэ бу курдук өйү үлэлэтэ, хамсана имсинэ сырыттахха, кырдьыы даҕаны кэлиитэ бытаарара буолуо. Оннук бөҕө буоллаа дии. Бүгүн дьэ мааҕын эппиппит курдук кырдьаҕастар күннэрэ бэлиэтэнэр, аан дойдуга кырдьаҕастар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэллэ сэрии бэтэрээнэ, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Кирилл Егорович Павлов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Спасибо. Махтал. Бастатан туран бу кырдьаҕастар күннэринэн эйиин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу үтүө сарсыарда түгэнинэн туһанаҥҥын бэйэҥ хастылаахтаргар эҕэрдэҕин этэн кэбис. Эһиги саҕалаабыт саҥа күҥҥүт бүгүн кырдьаҕастар үөрүүлээх, көтүүлээх бырааһынньыктара. Онон оттон биһи республикабыт бары олохтоохторун, кырдьаҕастарын, аҕам саастаахтарын мин кинилэри итиитик истинник ыалдьыбакка сүппэккэ олороллоругар баҕа санаабын тиэрдэбин. Байылыаттык өр сылларга дьоллоохтук олороллоругар баҕарабын. Уонна оттон кинилэр бэйэлэрин баай уопуттарын билиилэрин-көрүүлэрин эдэр көлүөнэ тиксэргэ активнай үлэлэрин намыраппакка салгыы өссө күүһүрдэн ыыталларыгар баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу бырааһынньык алыс өрдөөҕө буолбатах, 27 сыллааҕыта холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин уурааҕынан тэриллибитэ. Оччотооҕу сэбиэскэй былаас саҕана Российская Федерация Верховнай Совета иилэ хабан ылан биһир дойдубутугар бу бырааһынньыгы эмиэ тэрийэргэ быһаарбыта. Биһи сахабыт сылыгар бу бырааһынньык ыытыллыбыта ыраатта. Бу бырааһынньык биһи сахабыт норуотугар, саха сирин олохтоохторугар эмиэ биир үчүгэй күндү бырааһынньыгынан буолар. Биһи республикатыгар кырдьаҕастар улахан оруоллаахтар. Республика ветераннар сэбиэттэрэ диэн бар сэрии, тыыл, локальнай сэриилэргэ кыттыбыт ветераннар, Советская армия, Российская армия ветераннара. Оннуттан бары отрасльлар биллибит-көстүбүт ветераннара биһиги республиканскай сэбиэппитигэр үлэлииллэр. Республика үрдүнэн бары оройуоттарга, бары нэһилиэктэргэ барытыгар ветеранскай сэбиэттэр бааллар. Кинилэр үлэлэрэ бүтүнүүтэ сүнньүнэн кырдьаҕас көлүөнэ өттүгэр. Кинилэр активностарыгар, кинилэргэ өйөбүл буоларга, кинилэри общественнай үлэҕэ тардарга аналлаах үлэ ыытыллар. Ветераннар сэбиэттэрин көҕүлээһининэн республика бэйэлэрин тиэргэннэригэр биһи ветераннарбыт үүнээйилэри үүннэрэллэр уонна наставническай үлэни үчүгэйдик ыыталлар, эдэр дьоннорго уопуттарын биэрэллэр. Эһии бэйэт билэргит буолуо, көрөргүт да буолуо, бу үйэттэн үйэ бэриллибит үгэстэри үйэтитиигэ, сайыннарыыга ханнык көлүөнэ ордук активнайдык кыттарын билэргит буолуо. Бу ырыаһыттар, бу олоҥхоһуттар, бу үҥкүүнү этээччилэр, бу маастардар, саха эрэ маастардара, иистэнньэҥнэр, уустар үксүлэрэ биһиги аҕам көлүөнэбит бэрэстэбиитэллэринэ буолаллар. Онон Саха сиригэр бу кырдьаҕастар саамай активнай кыттыыны ылаллар. Кирилл Егорович, онтон дьэ уһун үйэлэнии кистэлэҥэ туохха сытар диэҕиныгыный? Уһун үйэлэнии кистэлэҥэ бу бииринэн олоххо туох көхтөөх буолар сөптөөх бэйэҥ доруобуйаҕын харыстанан бу сыыһаны-халтаны оҥорбокко уонна самое главное дьон ортотугар үлэлээтэххэ ол ордук киһи үйэтин уһатар. Биһиэхэ кырдьаҕастары кытта үлэ сүнньүнэн күүскэ барар дии саныыбын. Биһиги үлэҕэ Онно социальнай харалтаа министиэристибэбит аналлаах тэрилтэлэри кырдьаҕастары кытта, нэһилиэнньэни кытта үчүгэйдик үлэлииллэр. Онон мин этиэхпин баҕарабын. Бу биһи Саха сиригэр ыытыллар кырдьаҕастары, аҕам саастары кытта үлэ Россия холобур буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, кэтээн көрдөххө, билэн, көрөн-истэн биллэххэ, үгүс регионнарга биһи республикатыгар ыытыллар үлэлэргэ тэҥэ суох, итэҕэс ыытыллар диэн саныыбын. Онон Кирилл Егорович, Россия холобур буолуон ото дьэ сөп. эдэр дьоҥҥо эн бэйэн тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр дьоҥҥо мин сүбэм диэн кинилэр оттон бэйэлэрин эдэр саастара саамай күндү кэмэ буолар. Бу киһи сааһын саамай сааскыта, сааскы кэм курдук. Кырдьаҕастар кэннэрэ бу күһүҥҥү үрүҥ кыһыл көмүс кэм курдук холуохха сөп. Ыччаттар ол бириэмэлэрин үчүгэйдик туһаныахтаахтар. Көлүөнэ бэйэтин билиитин хаҥатарга саамай кыһамньытын ыллахтаах. Аан дойдуга бу тыһыынчаннан сылларга үөрэтиллибит билиини-көрүүнү көрүүттэн төһө кыалларынан элбэҕи ылан айымньылаахтык үлэлииргэ, бэйэ олоҕун үчүгэйдик хааччыйарга, байылыаттык олорорго туһанарга бэйэлэрин бэлэмнэниэх тустаахтар ыччаттар. Атыннык эттэххэ бу машина аккумулятор баар дии. Ол аккумулятор төһө үчүгэйдик иитиллэр, төһө элбэх энергияны ылар даҕаны, соччоннон туонаннан ыйааһыннаах машиналар хамсатар, сүүрдэр, көтүтэр. Оттон элбэх билиини ылбат ки, ылбыт ки, элбэх туох өйдөөх өйө-санаата кэҥээбит киһи не только машинаны салайар, но и республиканы хамсатыан сөп. Дойдуга кини сайдыытын сөп. Махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар.